Siguiendo el rastro del arroyo danzarín, vio algo de un color ajeno al bosque, un azul pálido atrapado en una rama. Con la delicadeza de un guardián, Ruby liberó la bolsa de plástico y la guardó en su bolsillo. El bosque no necesita esta ropa. Más adelante, un quejido lastimero llegó a sus oídos. En la rama robusta de un nogal estaba Yusi, una ardilla de pelaje rayado, con el aspecto de venir de tierras lejanas. Oh, no me gusta nada cuando la lluvia canta esta canción. Toda mi cosecha de semillas se va a estropear con tanta humedad. Ruby observó las semillas, luego el arroyo, y una idea chispeante iluminó su rostro.